Thengparpan angthek, Apo lapen Aso lapen Karjong Kangthir amen pen, amen. Neli kachinghon korte lapen ingjir atum, pini ke ningkan arjon angbong 12 abhomkuru arni lo. Lapen pini arni aphan la sonthom Bible kaporhi angdeng do. Aphrangsi akaporhi ke kethan mek abang Jeremiah kitab pensi ilitum ke-endam, angdengpi 20, angdengso 10 pen 13 an alam. Adunthu akaporhi abang ke Paul sangho kangthir Rome asor aphan ketok akido, angdengpi 5, angdengso 12 pen 15 an alam. Lapen birta keme abang ke Matthew ketok ateng Hemphu abirta keme, angdengpi 10, angdengso 26 pen 33 an alam. Don atum, Arnam arat atum, aphrangsi akaporhi atheke la Jeremiah akitab pen ke-endam alam ke lapulo. Jeremiah alangli ason ason akesung pho-olo. Hala Israel arat atum, Arnam arat atum lo dei. Alanglitum chingkino pikpik. Ahok Arnam aphan tingne joipik. Tingne det titi. Arnam hukum hora kroikre. Lapusonsi Jeremiah alanglitum aphan thanlo, lapu ke chokche komarli pu. Bonseta alam arju abang ave. Alam karjuji kali, alangliphan chenek holo rong. Pisung rong. Lapen Jeremiah nangkachethan ke lapulo. Alangli jirpo atum, dei, alangli jirpo atum anta, alangli kesung kepho ahut ingnek choidun rong. Kerapdunji kalilo, ingnek choidun rong pu. Anke alangli pulo, to, ajat not. Arnam si chinilo. Arnam alangliphan rapji. Arnam alangliphan la kadokave akesung pen pejokji pusi alangli methang aphan chipulo. Lapen lapusonsi alangli ning thirthip pen, atheke Arnam aphan kachikithip pensi Arnam alam rat atum aphan, e bang arjunon, arjujenon seta thanbomlo. Paul sangho kangthir Rome asor aphan ketok akido along ke lapuson alamsi ilitum kelongdam. Paul pulo, inut amonit pensi pirthe athak pap nangklanglo. Alangli hala aphrangsi amonit Adam aphansi kamathadamlo. Alangli lapen alangli chor Eva, alanglitum banghini kechokche apotsi, Arnam alam kapatepekdet apotsi pirthe athak pap pun nangdolo pu alamsi alangli kipudam. Anke pap pun nangdolo, kithi kejang ta nangdodunlo, kesung kelak ta nangdodunlo, son suri pirthe athak akesung lapen akahingno nangdodun planglo pusi Paul sangho kangthir kipu. Non lahei hei akesung, lahei hei akahingno pen komatsi ilitum aphan nangkapejok thulo? Anut kaprek kalilo, Hemphu Jisu Christ. Alanglisi ilitum aphan nangpejok thulo pusi alangli Rome asor atum aphan thanlo. Birta keme alam along, atheke la Matthew angdengpi 10, angdengso 26 pen 33 an alam along, lason thomphli alam do. Aphrangsi abang ke lapulo, Hemphu lapusonsi ekethan. Hutur, atheke ekachenek atum aphan phereri pu. Phereri. Chere ke chere nangji tema, bonseta ilitum phereredet nangji. Alangli kipu ke lapulo. Ok aphan kapithi unchot, ok aphan kapithi thekchot abang aphan aparta, a-ok lapen akarjong lason ni aphan kapithi undet abang aphansi monit atum phere nangji pusi alangli kethan. Arnam nanglitum aphan nangchinghon, Arnam nanglitum aphan nangmatha-e pu alam ta Hemphu Jisu Christ puthot puthu. Laso alam kapeklarji aphan alangli bisar alam endamlo. Lamlir asonsi alangli thanlo, vosok puru aparta nanglitumsi ador themu. Anke vo sok puru punon, ajat avo punon. Longle nangklo hamhe ho, pusi alangli kipu. Arnam chinidunde pin pen ke longle nangklo hamhe. La lo le pu tangte, kopusi Arnam nanglitum monit atum aphan nangkanghonhedetpo ma? Vo atum aphan ta alangli inghon. Hala habit amir heihei aphan ta alangli papangphar. Lasi nanglitum Arnam aphan le ning chethenon, Arnam nanglitum aphan nangmatha-e, nang-inghon-o pu alam alangli thanlo. Lapen alangli puthulo, Arnam aphan hakhi kechodun nangji ke akenangsot. Arnam aphan hakhi kechodun pulo tangte lake ahok aphan, ahok abisar aphan karjap, hakhi kecho, hai nangji, klem nangji pu aphanlo. Lasi ahok le ilitum rilo tangte, Arnam aphansi ilitum rilo tangte, ilitum hakhi chohai nangpo. Kopima keme, kopima kechok, laso aphan ilitum arjap thip hai nangji, hakhi chohai nangji. Lapu pe tangte, kahingno anatsi ili damrongpo, anke lapuson pulo tangte, kopusi ilitum le monit keme atum pu kachipu mo dojilang. Avelo. Lasi Arnam aphan hakhi chonon, hakhi arjapnon pu kepu idam athe lalo. Arnam aphan hakhi karjap hai abang aphan Christ ta Arnam angno alangliphan hakhi arjapji puke. Bisar alam, mo kangsai arni, mo kejut arni, ilitum kadokave ta Arnam angno cheklang dampo, Arnam nang-ingsaipo, me ma hingno ma pu. Anke komane bisar alam inut, komane inut. Alangli pupo, o ne nangphan nangkroi-o, o Arnam ne nangphan nangchiki-o, ne nangphan nang-inghon-olo ha pirthe dotik ahut pu kipu ahut, Hemphu Jisu Christ jongsi, he ko nang ke kachobei, nang lason klemkle pin abanglo pu nangpudun rong pulo tangte kopulo? Parlin rongpo lake, sining rengme dodun longlelo. Lasi Hemphu pulo, Arnam aphan hakhi kechodun hai abang, dak pirthe ho, hakhi kechodun hai abang aphan mo ha sining, ba mo ha kangsai arni, Hemphu Jisu Christ ta alangliphan ahoklo. O Arnam, alangli ke ahokpet abang, nangphan hakhi nangkechodun hai abang pu nang-arjapdunpo, nangpudunpo pu alamlo. Lasi ilitum Hemphu Arnam aphan, Hemphu Jisu Christ aphan dak pirthe dotik ho, ilitum hakhi chodun nangji. Lalo. Anke la kadokave alam pangrompet pen non thini thethom alam chethan thulo nang. Eson abang ke lapulo. Komat aphansi phere nangjima? Komat aphansi ilitum phere nangjima? Ok aphan kapisung unchot abang aphan ma? Kalite, ok lapen karjong kapisung un abang, kapivirdet un abang aphan ma? Kamatha kaparsik varet nangji alam dak thangta ave. Ok lapen karjong kapivirdet un abang aphansi ilitum phere nangpo puke alam klangdaklo. Lasi kachongvai ta joike pen ilitum chongvai thek nangpo. Ladak kaparlin kaparlo alam thangta avelo, klangdaklo. Lasi don atum, ilitum kaiketa Arnam arni aphan le matha lonang, Arnam aphan le ajat akam ahut seta ilitum chongvai lonang. Anke Hemphu kipu damthu alam do. Bang thang kalidet avo atum aphan aning ke, vochet, vophri punon kalili kalanglang avo jar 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 atum aphan aning ke Arnam keraikom le, Arnam kai lapen chethe kipi le, nangtum monit atum aphan kopusi alangli nangkelangledetpo ma, nangkalam memedetpo ma, pusi Hemphu kipu, ba nangkarju. Lasi dak penta ilitum chechinidun lonang, Arnam ilitum monit atum aphan nang-inghon. Ha vochet vophri lahei hei avo atum aphan ningke kanghon thek abang, kopusi ilitum aphan le nangkanghonhedetji lang ma pu aning ilitum do-e nangji. Lasi Arnam nangliphan, nangliphan, neliphan, ilitum kadokave aphan ta kaiketa e-inghon. Ilitum si alangliphan kanghon thekthe chot. Ilitum si alangliphan kamatha thekthe chot. Alangli ke ilitum aphan kaita nangchematha-e. Lapen Arnam ahakhi man nangji, ahok ahakhi man nangji, lata kenangsot lo. Atheke kopusi ilitum kai arjon, kachobei kachokei pen kerengdun thekpo ma. Arni arni ta chobei chot pulo tangte kechokchelo. Ilitum Arnam ason ahokpet nangji. Arnam aning ilitum along do nangji. Lasi don atum, ilitum chematha lonang, ko-an ahokpet amonit atum lo ma. Ilitum jongsi non kedamtang ajo arni anta kalili kalanglang si ilitum chomatha rong, ahok aphan ilitum rire, ardi pipe pulo tangte, kachelar si kemelo. Ekai chelar nangpo. Hemphu Jisu Christ ilitum a-ok lapen akarjong kaperengji aphan ke alangli amethang a-ok avi ilitum aphan nangchipidetlo. Lasi Hemphu a-ok, Hemphu avi ilitum ning keme pen cho nangpo, jun nangpo. Lason lo. Sonni alam dolang ladak. Jisu Christ helo ilitum aphan nangkepejok abang. Komatne anut kaprek lapuson ajakong dolang pu ke ili matha nangne. Kamatha thap pen apor chepedam nangnelo. Atheke Hemphu Jisu Christ helo Arnam, alangli helo ilitum aphan nangkepejok abang. Ilitum aphan bang Paul sangho kangthir punon, akaprek asangho atum punon, ilitum aphan nangthandaklo. Bisar alam la ketoitang atum akam akitap angdengpi phli angdengso 12 along lapusonsi ilitum aphan nangkethan. Jisu Christ amen pensi kejok kelong. Jisu Christ amen pen, anut kaprek komatne amen pen pu kali, Jisu Christ amen pensi monit atum kejok kelong. Lapen Hemphu Jisu Christ amethang mamata, John ketok Hemphu abirta angdengpi 14 angdengso 6 along lapusonsi kipu. Neli helo tovar, ahok lapen chethe. Neli pen pete baduta Po along dam un-e. Lasi lapuson alam kipuhai abang, lapen tovar pu kachekrong abang, ahokpet abang pu kachekrong abang, chethe atiri pu kachekrong abang, alamsi ilitum arju nangpo. Alangli ilitum aphan nangpamanghuhe. Alangli ke sining pen kevang abang lo, dak pirthe pen ha sining kechedamthu abang lo. Alangli sining atovar chini peme. Lasi alangliphan le ilitum kroi lonang, chiki lonang. Jisu amen angno kengphu petongriji pu alam ta do. Jisu amen angno monit atum kengphu petongriji pu. Monit atum Jisu amen pupetji pu kipudam alam ta do. Paul sangho kangthir Philippi asor aphan ketok akido along, angdengpi 2 angdengso 10 pen 11 langdamtha, hadak nanglitum theklongpo. Mo arnisi arni ke monit do-an ta Hemphu Jisu Christ angno akengphu petongriji. Alangliphan ingdukriji. Don atum, Arnam arat atum, ilitum ke ebaha keme atum lo. Pini arnisi ilitum Hemphu Jisu Christ aphan kroi theklo. Bang hajar hajar amonit atum do, asuri suri amonit atum do, Hemphu Jisu Christ amen anta karjulongledet lang atum do. Lahei atum aphan komatsi kethan dampo ma? Neli, nangli, ilitum le than damde te komatsi kethanpo ma? Lalo, lasi ning chibinon, Hemphu ke ilitum aphan nangkehanglo, nangkarnilo, alangli kam ekapeklemji aphansi alangli ekangvai paphranglo. Ilitum pini arni ke Christian atumlo. Ilitum ke Arnam asomar atumlo. Ilitum keme-o kechok-o apot le, arnisi arni ilitum Hemphu Jisu Christ aphan kekroi long lapu kali. Arnam ilitum aphan nangkamatha paphrang pen apotsi ilitum lapuson kejok avarsai kelong. Lasi lapuson avarsai anut kaprek atum ta kelongji aphan ilitum pini arni arnam ardom lonang. Jisu Khristo aphan ronang.